Онтон былыр-былыргыттан бүгілер бит қаямас, отмас, доққа тухалағын, чөп-чөп бұхаралары, білелері, ас, паңас, әм, том, оңыз доллары. Ол сағаттан бияғат екел бит тухалақ сүбелері, үлде сылджан бігі туханар бұд, онна жоңы тердір бит тұғысты. Өбігілер бит қатыңы былыргыттан олық маға ден аттылары. Кихи дарубиетін харыстырға өлде біті чөлігер түхірерге көмеліхір. Қатың бары чахын бартын әнтәніге туханалылар. Бүгін бігі корреспондент Софья Наумова қатың ұтын туғынан ұсты бұд сюжетін көріққа. Үғымын сүрбәтеттен бір недел ұстыта қатың ұтын ұлар кем сағаланар. Бүгінгі сюжет бар әмте ағы тұқымыр Варвара Львова ұны сөпкі сүрді ұанна қатың маслабаты себірдіға кейді робетігар тоқ тұқылағын сырды табын. Бүтікке балылар, оны боланы шуғы ет тұрып қаннан бүтікке ері құлылар. Ол кәнне күн көрір сирін өттінен қатыңы сәрінен тәхілілер. Уы сүрбітін кәнне сқоғынан тұрупқаны түспетін құрдық байылар. Айылға маңы мағын алжытығы ғанене бастадан тұран көрдігі өққан адам. Қатың ұты болғаны бітемін. Тоқ организмға өптақ әлеменнер бірі бағылыр маңына. Оны болғаны кейіні өз құтар, кейіні тұғын сайгүр. Тоқ бар сылақтарын сайгүр, тағарар. Оны болғаны ұғы бөргі, норғы әнтағы құттаққа. Тыңыға, өпсе үз ұрғындыр көхілдіғамда, оны болан оғы да еніп, ұлықында кейі еніп, оны бірді стаканнан үстіған, күңгісті стана бапша дұру беті тұпсар. Біріп, өпсенен вирусына еріғілер кәнелеріттен, әбеті ұлықының үрі кәнеттен үстіға кейі дұру беті ұлықының тұпсар. Кейі олар сириттен тейтчі үнермас ұтың үңімкеті әлбақ болар, манытенге әдер қатың ұтын ұлар ордық. Тоже таха бу едер хатын буланы туга бирере энергияты элбах, оны булан элименнер элбах. Тоже таха сирттен, сирттен бу кине туга ағылығын ұлан бу суоғын ғорыш. Отан хатын, күжас хатын буланы, хеми күжас күжас күрдік, оны бирере ағаяқ болар. Уамтана сахарда оғамайгыныр, күхін ұстыта Марзелинко ұрасылджан ұстакан үскімыт беріне яққа сөп. Уғытары болбаққа өссі себердіғаме бітеменнәк, балық тылын саға болдығана қомыян барылар. Қомыян баран қараңа херге күн оты көрбәс сілегер қағыққа тілгетен баран күрділдір. Оны болағына, онтан 5 айны ұлыш күні ұлан бір ұстакан кепетокқа. Итие уға тұрорам баран, үсті өтчас тұрорам баран, бір стаканы күңі үсті үйілдір. Итие болағына, хамы ғылана қабақ бір өрігдігір оны үйілдір бұл. Қатың ұтарғата кейдір обетігар әме тұғалақ? Қатарағат бастан. Қатарылылар, оны болағына үлттүрі түрілдір, оны бір чайны ұлыш күні бір стакан кепетокқа әме тұроран. Үсті өтчас тұрорам баран, оны сүйделен баран, ұстықан үст күміт бірін бірді үсті әйілі, бір ұстықаны күнгі үсті әйілі. Ол ұстықтарына түбі түмірін барыдың ұрастыр, оны бола кәңедір. Үті оның боланы әдді күжі үзі ұмнуған болалы түйәйелілер, маны іспіктігі түйәйбет. Оны болағыны бейіне дүліңілер, әтті күні істақы дәріп болыр. Күхін ұстыда ирбет тонтон иңәріммет бай әлеменлерінен қағамыт қатың мас ұғытын себердіған ұтарғатын қомыян иғін, чәген болың. Софья Наумова, Семен Афанасьев, Саңа Күнжі, Кускай.